Minis, nhos partida live, tudu mundu manda live pa Marlene, por favor. Ya, pamodi Marlene, ele ten ki ta obi verdadis. I Nelson tanbe. Nhos tudu ki sta li, nhos manda live pa Marlene ku Nelson Semedo i ses familia. Kes tudu familia ki ta staba li ku nos. Nhos ki konxe, nhos konxe, pamodi óki ki N ta papia, N ta kre pa N obi. Lopes, Lopes, Lopes abo sa un kuza Lopes, Lopes abo kel anu li propi sa ta matau. U sa un kuza Lopes, Lopes abo ka foi fetu po vivi. Abo é un disgrasa na mundu Lopes. Ok? Voilà. N ta speraba bo primeru po linguara. Lopes abo kodje bo ba ranja ku mudjer ki pode ser bo mai. Bu kodje Lopes. Lopes abo, Lopes abo bu mai ka da konsedju. Lopes ami, ami na nha live N ta fala kuzas dretu po ben flan ma mi ki fadja. Lopes, abo bu ranja ku mudjer ki por ser bu mai. Bu kre pa fala mas? Ela apaixonada pa mi. Bu kre pa fla nomi? Bu kre pa fla nomi? N ta fla si nomi. E txoma Delfina. Era di meu. Bu pega, bu tra nha life pamodi bo é laskadu. Abo ten fomi. Abo ka pode é mudjer. É bo ku Patrick. Bo ku Patrick. Nhos ka pa fla nhos un kuza? Lopes, abo bu ta kontinua si es ta matau la na tropa, la undi ku sta la? Patrick, abo i komu bo foi tambe fraku, pa nhos é dos frakasadu, pamodi ta fla nhos un kuza klaru, anhos mudjer ki é bon pa nhos, ma mudjer ki ta ben kaba ku nhos. Katotinhas. Pora, el ki na nha mundu di dretu ta kre straga nha mundu. Bon, pera N poi kel komentariu li. Oi, Lopes ta invejosu. Lopes, ami N ten inveja. I, i, nha manu, Alex, abrasu, nu sta djuntu. Nhos tudu di Amerika ka meste fala txeu e nhos ka sabe ka meste fala txeu. Nu sta li na live pa nu divirti, pa nu pasa tempu, pa nu arma ri, kili kela. Ka meste nem papia txeu, ta ntende? Nu sta djuntu. Abrasu dja Alex, abrasu Dijo, abrasu e nhas rapaz tudu, abrasu. Monti Capta! Ka meste fala txeu, nu sta djuntu, ok? Nton nu kontinua. I minis komentariu gosi ka tra pa lé. Pera mete algen na nha live. Lopes abo, abo nen ka bu sunha. N poi nha luneta propi. Ki rapaz di Monte Capta la. Odja. Nu ten. Tempo bo. Mano Monte Capta abraço. E Nton nha patron. Ya é modi, bota durmi nha mano. E ka ta faze nada, pode fica tranquilo. Ka ta faze nada, A mi, pode fica lá tranquilo. Então, a você a mi sta tranquilo, anho. É, então arranjou. Ko preocupa, nha brother. Anho kuse ki nho ta futi pa la? Para baixa música. Não, ouve. A mi, a mi bu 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 pode tratar sitojan. E na português mo ta fala sitoia. Sitoia. É, é, bu pode tratar pa tipo, estás em Portugal, né? Eh, não, tô em Cabo Verde. Cabo Verde é igual. Vocês falam português em Cabo Verde, né? Não, não tá papia só crioulo. É Ami guinense, caralho. Mas, eh, só uma pergunta. Vocês em Cabo Verde eh, não falam, não falam português? O quê? Você, eh, vocês em Cabo Verde não falam português? Não, Nós falamos português muito leve, só, só crioulo. Ami Guiné ku Cabo Verde. É, é incrível ao mesmo tempo lamentável. Mas então, é praticamente, vocês só falam praticamente crioulo, né? Yeah. Incrível. Ok. Bom, olha, vamos tentar com a língua crioulo, que é uma língua muito agressiva, né? Mas pronto, vamos tentar com a língua crioulo. E, e, minha brother, boa noite. E a boa, a boa, a boa, a boa de onde? A boa de Santo Antão, São Vicente, Praia ou Boa Vista ou Fogo? A mim São Pajudo. Ah, minha irmã. Nós, nós São Pajudo, nós nem se sabe para cagar. Agora, conta a, a boa de onde é Cabo Verde, minha brother? A mim de Baía das Gatas. Baía das Gatas. Yeah. Dias há, dias há, queria conhecer aquele lugar lá, minha brother. Bu kre ba konxe? N kre ba konxe. Ma, ma, ma minha brother, abo, abo, obili, a mim tá falando coisa clara, nunca gosto de falar sobre isso. Bu ka ta curti Samba Judo? Não, não. Nunca gosto de fala Sampa Judas. Mim gosto de Sampa Judas com Sampa Judas. Mas Sampa Judas. Mas a mim Sampa Judas não tá para claro, nunca gosto de papi. Nunca tá contando mentira. A mim gosto, você falou que tá falando ali? Não, minha não tchacou. Bo, bo papá de bola. É, bo, Ou não? A mim, a mim cima não tá falando ali, quem gosta de falar. Como ali, que coisa de besouro, pati, patá, aquela que tá comigo. Ou seja, não, nós é brabo, tem muito respeito. Um gosto de, de São Paulo, tchau. Tem amigo Kelton, ele é São Paulo, mas tá falando para cima mim. Mas Ei, sim, a mim tá falando para Deus. Vou construir amigo Kelton. Não, ah, sim, que tá sabe, ó. Surfista, único cabo-verdiano que tá fazendo surf. Kelton. Ele é bamba Kelton Bamba Lopes. Meu mano, Bamba Kelton Lopes é só um, né, brother? É, assim que tá sabe qual é, coro. É, né, mano, eu vou também botar falha. O Kelton Lopes é o único surfista, ele é de Salem, ele tá fazendo coisa mundial, ele é brabo, o único cabo-verdiano best na surf, ele, entendeu? Melhor do mundo, pronto, ele. Aquele, aquele é para mim, e para chegar e qual é de gás. Ok, minha brother, o que é para arranjar uma mulher, né? Não, minha mulher. É, ok. De toda maneira, você coxa minha brother, nada troco. Bom, ministro, a mim, a mim quer que coxa inimigo Kelton Lopes, não tem que treinar lá. Tu compreende? Bate uma para arranjar uma mulher? Claro que não troco. Queria uma pergunta que me fazer só patrão. A bolíssimo que coxa inimigo Kelton, botar por onde, mano? Bom, então não continua, ministro. Nesse bebê, nesse amor, a nós é um amor. Bom, então, e, gosto muito do pai aqui, no pai aqui, aqui. A mim quer, no pai aqui. E também estou postando sacofone, coitado. Será possível? Moças, nós fica ativo. Seria muito rapaz novo, por isso pega. Bom, não continua, meus amores. Cucu! Então, pá. Cada ano botei, de onde que é? Botei 20 anos? Moças, tá pegando. 23. 23, né? De 23 anos. 23. Yeah. E o que você está fazendo na vida? Você trabalha, você canta? Não trabalha, bom. Ok. E, oh, amigo, vou fazer pergunta. Não seria para arranjar um boneca, ou um namorado, ou mulher, ou aquilo que você crê. E foi com os amores que você identifica como mulher. Como namorada, boneca, ou mulher, ou o que seja. Como que você identifica? Como mulher, bom. Ok, como mulher. Boa, boa. Bom, e então, não continua. Já falou que eu vou fazer uma pergunta. Vou estar em live para você ser entrevistado para José. Bom, enfim, vou querer para arranjar mulher ou homem? Para amor, igual se vê hoje em dia, nunca sabe. Não. Está à vontade. Não, minha mano, Está à minha mano, é minha mulher, pô, a mim. Brother, brother, por estar à vontade. Se vou querer homem, não traz homem. Mas, por fala. Por fala. Vou querer homem ou mulher? Mulher, mulher, mulher. Mulher, boa. Ministro, já fala claramente que é querer mulher. Bom, então falo, o que você que tem por a mulher? Você tem carro, casa, dinheiro, o que você tem por a... Fanado. Oh, lá, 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 lá. Bom, ministro, e que ele está muito agressivo, ele tem que sair. E minha brother, falar que cachorro tem? Acorda. Oh, então. Ten un monti konfuzas ki ba ranja ku Giné pamodi fala non. Mas dja es ka perde tudu na vida pamodi ti katxor ten fanadu. Korda, dja sta na 2025 bo. Dja kaba kuzas di fanadu, mas di fanadu. Movimentu é kaza, dinheru, karu o dukumentu. Ok? Kai fanadu ti nha katxor tinha. Porra, oh. Nhu ka, Massas, N ten razon o nau, Massas? Nhos fla nhas bebé, nhas amores. Nhos kumenta nhas nhas bebé si N ten razon o nau. Bon, nton nu nu buska otu. Uff. Massas, nhos fla si N ten razon o nau. Nhos kre fanadu, Massas? Nhos kre fanadu o nhos kre dinheru, karu, kaza? Nhos kumenta bebé. Nhos kumenta nhas bebé. Nhos kumenta. Nhos kumenta pa N odja. Nhos kre ki nhos kre. Eii. José poi, N ka sabe kuse ki nhos kre mi bebé. Bon, N ka sabe kuse ki nhos kre. Bon, ami tanbe N ata ba buska otu. Are, kuse ki nhos kre, nhas amoris? Nhos kre kaza, banadu ou. Ou o namorado confuso sima kela ki ta kela kela sta frigado uh mo ku txoma abo é di undi oh lo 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 Jos nau e anhos é di undi Cabo Verde. Cabo Verde mo ku txoma abo di Cabo Verde Erasto Campos. Oh um lata fika se não um sabe Erasto Campos. E ok ba abo mo ku txoma José. e Nha, nha patrão José. Sim, mo ku txoma A mi? Willy ki N txoma. Não, mas bu nome de conta, boy. Liedson, Liedson. Ok, e kel otu? Mo ki bu txoma kel otu? José Júnior. Ah, mas aceita. Ok. Bom, Abo qual é, José? nhos fla, kuse ki nhos ben buska? Nhos buska omi ou mudjer? Mulher, mulher, mulher. Dá, mas... E kel otu ben buska omi, ok. Nton, e, Omi buska omi, isso, nton nhos odja, ami ka sabi ken ki ta omi ki buska mudjer. Bo ki tene rostu, bo bo bu kre mudjer omi? Mulher, mulher, ami n kre mulher. Nton nhos Ok. sigi, ka nhos konfundi, kel ki ta mostra rostu kre mudjer, kel ki ka ta mostra kre omi. I, i nha brother, bu kre mudjer di, di ki tipu di idadi? Di 20, bu kre un, un, un katorzinhas o, o un, o un maturzinha, uma, un, Un kotinha. Kual ku kre nha nha. Di 20 pa riba, 20 pa riba. Ah, nton bu bu abo kantu anu bu ten? Ami ten 22. Ui. Bu kre un di 20 pa riba. I i si i si parsi un di 35, 40, bu ka ta toma? Si parsi un di 30, 40 anu. Nta toma, ta dipende se. Ta dipende, ta dipende. Si N ta mal. Ui. Bu bu gosta di dixi la di baxu ku ku por el bijinhu o o bo bu ta bai mutu divagar? Ta bai tudu nha mano, tudu. Me Mas mo por ku ver. ki bu ka ten mudjer? Abo sta ku fomi? Abo Ah? sta ku fomi? Abo abo un omi ki ta bai ta studa ta studa abo e por ki bu ka ten mudjer? Bom, a i abo abo bu sta klasifikadu i Ya kom. N atxa ma bo É bo, N N aserta. Bon, nton gosi bo ki sta na skuru. Ya, é nos. I fla kuza, bo kantu anu bu tene? I 20. 20. Ya. I bu kre un un maturizinha ou un novinha? Klaru ki é novinha. Mas é verdadi. Oh la la, la la, kili é mas otu perver, bon. Bon, kili Kel spiritu di Baltazar kel otu ki ta tira. Bon, nton nu kontinua. Sabe kel spiritu di Baltazar. Novinha? Novinha nau. Ali novinha inda ka ta pega. Bon, nton nu kontinua. Ka ten, não, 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 abo li bu ka ta kama, nhos nhos konta falsu. Anilton, bu so omi, mo kredu. Mosas, nhos sta preparadu nha? E, e oji nhos sta monti kalsinha, nhos sta monti omis li pa kama nhos bebe. Nhos ki tene fomi. Bon, nu ba ta sede. E kuku, Anilton, Andrade, mo ku txoma, abo di undi? Kantu anu bu tene? Kredu, kre ten kabelu kunpridu. E mosas, Nhos ki tene, nhos ki gosta di rapaz di kabelu kunpridu, nhos pode ten like. E abo di undi? Mo ku txoma? Kuse ku tene pa mosas? E ka so kabelu. Uu! Bon, abo tanbe bu sta mutu lentu. Ale, Anilton Andrade, rua. Bon, otu, nhas bebe, nhos ka tevi sorti. Kila ben ku kabelu kunpridu, mas konta, atxa ma era falsu. Bon, nu kontinua nhas bebe. Ei, oji N ta ranja nhas ómi. Sta li un monti ómi li. Un monti ómi nes grupu. Mosas, tene tudu ses javali ku ses porkus. Mutu ómi. Bon, abo tanbe bu sta mutu lentu. Bu sta un kuza, ale, bu ta fika pa otu dia. Otu. No, rapaz, nhos konsentra, mo. La, pera N poi-nhos un buniton. Mosas, oia la un buniton ta kanba. Ok, bon, ke buniton la era konta falsu? Mo, jen kredu, ben aseta mudjer. E rapazis, mosas ku omi é pa nhos, mudjer é pa mi. Uu, nha bebé Eneida, abo é di undi? Mo ku txoma? Keli kuzé? Keli kuzé ku ta mostra? Alo? Alo? Boa noite. Boa noite. Skesa mostra Titara ka ta da Titara. Nhas bebé, nhas konsentra, pur favor. N sabe ki N sabe ki kuza sta di pé, mas ok, nhas ba ta konsentra, pur favor, nhas bebé. Kel bebé mostra Titara ki kel rapaz ta kumesa ta fadiga. Pur favor. Opta. Bom, Vinícius ta pensaba ma life sta ainda na quarentena. Vinícius, quarentena kaba, kila sta mostra pitada. Vinícius bebé, kila mostra pitada. Bom, nu continua. Nu continua. A sério, Vinícius bebé, kila sta mostra pitada. E... Muito Ok, vamos aqui. Ah, minha bebê. Quem estamos a pitar? Vamos ali. Bom, não continua. Faz. Bom. Ta parse kuza bunitu, ma ka pudi mostra pois ta blokadu konta. Bon, anula otu. N tenta poi mudjer nes bebé, mas ka da. Para N poi nha amiga. Nha amiga, e, ma el ta, el ta faze negósiu. Sin ka ta ingana. Kuku, nha bebé, mo ku sta? Dja dura N ka odja-u. Benvinda. Tudu fixi. Tudu fixi, nha bebé. E, é kara bo ki tene kel konta Olho Fulha, nau? Kal konta? Olho Fulha. Ah, kel di sempri ki nha konta. E, e bu ka kre mostra rostu, bebé? Bu kre, bu kre pa ranja omi ou ben pa faze negósiu pa mi, Verônica? Ei, Verônica. Ah, essa arranja homem. Na, na, então já fui. Não, hoje, hoje, não, não, abo, abo ka meste arranja omi. Abo, abo dja bu ta arranja ku mi. Bu ka ten porta, só de longe. Bu kre, bu kre pa nu arranja de longe, não, bebé? Só de longe. Pa nu, Ya, pa nu nu ta arranja. mostra, só pa mostra de vez em quando, assim, para um beijinho de privado, só de privado, só de longe. O, o, o kre pa nu arranja, né, bebé? Nga ta busca. Abo ka sta ku ninguém? Sta, dja N tene 17, ku bo ta faze 18. Ah, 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 ah. Na, na, ami ka ta junta, ami ka ta junta ku. No, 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 no. Na, na, na. De longe. Ami José, N tene, na, N tene, na, N na. tene. N tene na Amérika, Ázia, Europa. É mudjer pa tudu ladu. Nha José. bebé, e, nha bebé, obi, kantu anu bu ten? E 48. Kila ki N gosta, mudjer di maturu, kuidadu, ku txeu speriénsia. Obi, e bu gosta, bu, bu gosta di, di faze pa tras? Só que assim, porra, que tem 18 anos, esse 48 anos não. Hã? Que tem 48 anos, sem não, sabe nunca que vou. Mas o Franca percebe, vou perguntar. Kantu anu bu tene, nha bebé? Idade importa? Mas kila ta konta pa un speriensia di vida. Ami gosi, N ta fla, mi gosi mudjer ki N ta buska é di 30 pa 60. 60? 30 pa 60, ya. Pamodi si bu tene menus ki 30 bu ka ta konsigi. Voilà. 30 pa 60. Pamodi N kre so kes mudjer ki ten idadi, ki arranja ku bedjus, ku nobu, ku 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 andikapé, ku segu, ku mudu. N kre ke mudjer ki é konstrutu por omi, ki o ki txiga nel ta kalma. Ami ten poku speriensia, ma N ka konstrui tipo omi. Ah, ah, nton, ok, ki, ki tipu di omi ki bu ta buska? Bu kre un omi forti? I kuli, da un kualifikason di omi ki bu ta buska, pur favor. Ah, tipo, ami N gosta di omi, ba ser sinseru, é ka traidor, ka, ka, ka Não, importa, basta respeito, ka alto, importa alto, sim, alto. Alto, alto, sim, ok. pamodi mi é baixinha, mi é Alto, baixinha. odju, odju, ki kor? Ah, Un omi altu, odju, odju ki alto. kor? Alto, bom Não, odju, físico. bu kre odju kastanhu, azul e Não, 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 pretu? não, não, não. A, a minha tá diga que as coisas lá de hoje Quer dizer, castanho, odju, azul. odju bu ka ta liga. E Ah, kor, kor, bu kre mulatu ou pretu? nem cor. A minha tá diga que as coisas lá. Basta me homem, homem, bom homem, Então, homem. então, então por enquanto, então por enquanto, então por enquanto, porque eu sou um homem alto. Cor Alto, que bom, te a minha interessa, baixinha. olho Ma, que te mas interessa. José, a, E mi, a minha é muito baixinha agora. A minha é baixinha, a minha tem 1,55m. O Janda que é um homem se alto, se já. mulher baixa, mesmo mulher baixa também, mano, eles gostam de poste de luz. Credo, meu, ah, bom, ah, então, coisa, e- É que e- são de e sombra. poste, mas. Pô, que horror. Mas ok, então deixa eu continuar. Então, a bom, vou criar um homem alto, vou criar um homem Não, não, e baixinho. claro, e vou criar olho claro. Mas, e Flão, e, e bu, bu, já já agora, outros, vou criar um homem com pica grande ou pequenote? Não, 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 grande não, pô, que ela tá fazendo mal. Xê, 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 não. Não gosto. Uh -uh. Ah, Nem então, vende, não tem. meninos, meninas, para exemplo, aquele mulher ali, que que Não, não, tem. não, coisa grande para cozinhar. Nós mulher que tá sofre para. Exato. Tem Mas, mira mas, que as mulher que pergunta, gosta homem, coisa grande, bom. Nós mulher que tá sofre. Olha, esta de pedir de mulher, mas nunca gosta, bom. Você manda sofrer. Não, coisa grande que é que coisa grande que tá fazendo bem. Sabe, percebe? É que coisa grande. Sabe, percebe? Basta eu tenho ele normal, sabe trabalho, que ele é que é importante. Agora grande, só me maltrata o útero para cabo com o útero. Não, é mim não. Deus me livre. É, é sério, José. Só falo, você é um bom amor, né? É, Ou não? claro. Então eu me digo para um pouco cabeça, né? Não, não. Se calhar nem cabeça. Não, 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 não. José, Então, meu então, falo então verdade. praticamente, ah, bom, então, ele que as mulheres que gostam mais de dinheiro, né? E, pa- tipo, para para comprar uma vilha e que as carro e que as coisas, né? Pô, Não, eu muito gosto de dinheiro. A boja, a boja, eu nunca muito gosto de dar. Mas, mas a bo, a bo, coisa que eu gosto, a bo, a bo gosto não se pode levar para loja, né? Não, não, não é que só gosta de dinheiro, né? Mas o homem tem que ter a mulher presente, assim, né? Presente, ah, um bom sapato, um bom bolso de marca, assim, sabe? Sim, sim, presente que lei da lei tem que ser, sim, né? Pita, É verdade. Mas, pita. quatro. Não, não. A mídia, a mídia, respeita a boa opinião, para de a boa de que as mulheres que te ilude com coisa grande, você tem Não, razão. não, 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 não. A mim, a mim não. A mim ka ta iludi ku kes kuzas lá. A mim ka ta iludi ku kuza grande, pikinote. Isto é, a mim ta prefere pequeno do que grande. A mim. Ta depende de mulher, mas a mim ta prefere sim. Ta prefere pamodi a minha, a mim própria ka ta da, a mim própria ka ta da mesmo. Yeah. Ma, ma, ma amigo, Bili, abo, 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 por exemplo, se bu sta ku bu homi, se fala por eu sou mamada, bu ta conseguir eu sou mamada? Favor, tem kes mulher que ka ta conseguir, ta fala, não, se me fazer, eu tenho que estar fazendo, ou bu tem que estar acusando, aquilo que lá. E, abo, bu ta conseguir satisfazer bu homi se só para fazer prazer? Claro, claro que sim. Sem a homem, sim, tenho confiança nele, um conselho bem, tenho confiança no companheiro, claro que sim. Putain. Isso tá depende. Yeah, isso depende. Mas, minha amiga, abo, aquele, abo tudo aquele corpo que tem ali, bo? Hã? É, José, em Mixala, Eu vou quiser. Abo, claro. abo, bo tem, tipo, tem aqueles corpos de cima, coisa assim, cima peixe, assim, que tá, fica assim, uma cintura, coisa, não? Corpo que quiser. O tem aqueles corpos assim, assim, que tá, fica assim, o tem assim, tipo, a cadeiruda, a bundona, não? Não, a mim sei a corpo. A mim 10 meninos me si. A minha baixinha me si. Sempre foi assim. Aquele, aquele, aquele vídeo? Ah? Botei um vídeo? Não tem um filho assim. Então? Buka que para um? Se botei só um, pode fazer mais um, mas dois com três já que tá dando, tá claro? Não, a mim tem só um, só um só que tem, só um. A mim tem só um. Se você não tá fazendo dois, não crê um menino, não tá fazendo dois meninos. Não, a mim, a mim, a mim um, se você tem um, não purifica, não tá fazendo mais um, creio que é problema. Mas se você tem dois, não. Não, é só um que tem, tem um filho só, só um filho ainda que Canta, canta Ainda. É, tem cinco, ele vai fazer seis anos. Se pai, se pai canta no filho, Claro, claro, tem que ser, tem que ficar. Então, Isso é da lei. O movimento, se eu virar fala no privado, único que está. Lisboa. Tá, Lisboa está longe de mim, meu bebê. Se você está É que há problema, tá bem? Tá bem, tá bem, tá bem. Tá bem, avião, tá bem. Que problema. Tá bem, sim. Então, Nem que a coisa própria, tá bem, coisa. E se você se se você bem, e botar deixa a mãe como filho seis meses, botar bem, quando bem resolve tudo coisa, depois botava como filho. Seis meses, acho que é impossível, seis meses cada consigo, José. Tem que estar levando comigo. Está trabalho, eu acho que bate bate bom com filho para mim para levar trabalho, Quem que está trabalho? Ali, ó. Hã? Quem que está trabalho? Ei, abo, abo aquele que tem filho, é bom? José, minha, minha, que mais chama de trabalho, para passar, para passar por entro pago. Ah, Maria, então, ngacho, eu toca na porta errado. E é para morrer. Naquele caso, ele está trabalhando. A mim, sabe feira, sabe feira, vocês mesmo, por entro pago, que ele cana. Ah, bobo. Abo, abo, como está falando, amiguinha? Porra, a minha aquele vida lá que a mulher novo. A minha mulher passou junto comigo. Não, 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 não. A minha mulher, a minha se você está comigo, está bem, renda, porque tá paga. Não está não tá pagando transporte, não está mostrando o caminho. Mas trabalha muito bem. Ah, tá abrindo um conta. Já, já isso é outra coisa. Já menos despesa de renda já é outra coisa. Isso já é outra coisa. Não, não, já é renda, um... renda, transporte, porque tá paga. Ele é que tá paga. Buta bem, buta amor de graça, no, e buta levanta, buta bem de graça. Não, transporte, não, trans, transporte é grátis. Transporte em Luxemburgo é grátis. Não, eu sei. Não, mas tem que estar passa a fronteira. Passa a fronteira para o homem único que está trabalho. É, vou ter que estar trabalhando em Luxemburgo. É. Não, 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 não. José, não, não, não fala direito, não fala direito, mamãe. Na Luxemburgo o transporte é grátis. A minha gata fala com o direito, se vou ouvir comigo, também muita vez. Yeah, ah, tá bom então. Com o direito. De ali da minha casa. Mami, para mim, para para trabalhar, para vence. Não, de ali da minha casa para a capital de Luxemburgo é 20 minutos. Não, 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 não. mis trabadju lonji, ami mis trabadju djuntu kaza. Nton bu ta trabadja li la no kaza, bu ta ranja trabadju, bu ta poi na loja di venda la, bu ta bai, bu ta trabadja. Sim, djuntu kaza, si abo tanbe bu ta djobe trabadju djuntu kaza, bu nu txiga Otu kaza kuza, djuntu. si bu ka kre trabadja, bu ta ben bo ku bu fidju, N ta pô-u na, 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 na asistênsia sosial, bu ta poi si pai na tribunal, si mi podu, bu ta da dinheru na kasa, nu ta kubri dinheru di pai di bu fidju na kasa. E mi lei A konta, ka sério? preokupa. Mo, José, kel-li é Yeah. pa na fala na Não, bu ta, privadu, mo. bu, não, ka preokupa. Oia, si, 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 si bu ka kre ba trabadja, ó ki bu ten dos ku três fidju, bu ta da fala. Tá bom, tá bom. Mas ta da dinheru txeu go? Yeah, claro, claro. Oia, faze 4 fidju, bu ta ben ku tudu, bu ka meste trabadja. Nu ta kubri dinheru Não, fidju. não. Mi ta faze José, tudu não ku te, ta. Nu ta mano, pode tem ter que casa ali, fazer um. dois fidjus num quarto, dois fidjus num, aquele outro direito lá. Depois nu ta ba traz dinheiro. Tudo mês nu traz 4, 5 mil euros. Ok, combinado. Combinado, mas não, não tem que tá fazer um filho, bom. Yeah. Mas, olha, se você um, bem tá fazer umas três, mano. Não, a mim, a, não, a mim, não, José, ainda pode ter três para moda. Minha primeira foi cesariana. Segundo também pode ser ter cesariana, ainda pode ter mais. Cesariana para morrer, fazer cesariana para morrer, bu está grávida, bu ka deta, bu ka namora txeu. Abo movimento é o custa grávida, pô diário, tudo hora, ti que tem filho. José, quem que falou, José? José, a mi durante, a mi quente, José, a mi quente, mo, a mi durante gravidez, tudo a timpar, a minha gravidez era oh bona, mo, a mi, a mi não tinha nada, mo, mas a mi nunca consegui parir normal, nunca sei para onde. tão quente que bu passou na curva engana de branco. Não, não, José, José que é bem assim, mas a minha, a minha, a minha, a minha, a mim faz tudo na gravidez, me envolve na gravidez, faz sexo, mas canto, mas tem filho, já médico, ba, ba pundeiro na, na, Deram na pitada e falou assim, na boia cesariana logo, mandaram logo para pa sala de bloco, para sala de bloco já não teve cesariana, passa mal, por isso que me tem cresceu ter mais um filho só, eu queria ter mais que um, dois, três filhos. Nunca pude. Olha, você, você sabe, mim faz dois anos de universidade para ser doutor, ele vai fazer testes canto Como na era doutor generalista, não minha, minha, minha diploma, depois eu mostrou. A minha era para ser doutor generalista, só que e, canto uma passa exame de coisa de mulher, coisa de delegada, já eu começo a pôr dois com três com quatro, né, pô? Não começo a tua mulher com pitara grande. Então, já a mídia pitara grande, então pôr direto três dedos. O outro mulher vai traumatizar, vai fazer queixa contra mim, já encararam minha diploma. A fazer queixa? Ih, Yeah, yeah. porque Significa mas. Já ka consigo fica doutor, mas por sei, um vira ta desdedada na pitada na que É aquele é complicado. Mas José, porque a senhora tem que também com delicadeza, pá. É, é devagar. E mulher é sensível. É verdade, minha amor. Minha bebê, o são coisa. A basta Oi. por dar dois beijos na boca, já que preocupa, sensibilidade da cara. É? A mim, a mim tudo mulher que raja. Olha, tudo mulher que raja. Basta me beijar na boca, pitar tá muito, eu pensa, água que tá corne Ribeiro. A mim é bom na beija, amor. A mim costuma da mulher um beijo. A boa coisa hoje que ele beija, tá pegando na mão, tá falando, um beijo, por aí. Só deve um beijo, beijo, tu. Quero um beijo, né? Ele tinha quase. Bugadal beijo, chegou? Não, cara. Um beijo por ele, está com seu marido. Você quer estar com seu marido, não terá um beijo. Meu amigo costuma contra com o beijo, dar um beijo. Ele falou, mas nunca um homem que dá um beijo assim. Hum. Yeah. Entende? Me, me terá um beijo, me tá caçou a boca, me tá caçou a boca, me tá descaçou. Yeah, para agora mim tem uma estratégia para um beijo, mulher. Que ele é sobre técnica, né? Eu nunca sabia. Me, que ela já me que sabia, que esse outro homem sabe que ela que sabia. Me, a mim já assim pegou na boca, me tá pegou assim, me tá pegou de, assim, me tá caçou para aquele lado ali, depois tá descaçou assim, me tá trancou a língua dentro da boca, depois tá virou assim, bota mijo tudo. Que ele é bruta. É. Olha, juro, só contra com o bom, e me levar para um canto, Eu sabe, que tem festa que vai que beija mulher na boca, tem que mija. Yeah. A mim só uma festa. A minha homem que é só na porta de casa de banho. Tá pensando para mim, é porteiro de casa de banho. A mim tá na porta de casa de banho. Só o carro vai atrás. Hum. Yeah. Mas José, bu sta Pamodi ki mi é solteru go? brabu? Ah? Bu sta solteru? Ami, por enquanto, nha fla, ten 17 mudjer ku bota pa 18. Na, na, na. José, 17 mudjer go pa quê? 17 mudjer pa quê? Abo só um. Quando namora, 17. bo imagina mi ku bo, imagina mi ku bo ku 17 mudjer dentro do quarto. Imagina. Imagina. Porque a minha guerra, minha ciúmes, José, me tem Que ciúmes, guerra, capode. bo. A minha Guerra pa cimenta. você, guerra pa um fanado. Fora, bo, já tá em guerra pa de, de, de um e, e, e a bo bebê, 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 bebê pode fazer, não, não fazer dormir, não contar, não cantar música de Pai Natal, de e Papai Noel, não podia estar. Agora você não precisa que ter. Bebê, dormir. Ya, mi. Na ka ta da você pamodi ami ka ta da você mi super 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 cimenta José ka ta da nka ta aguenta o eto é complicado. Bu ta aguenta se pamodi tudo kes moças nta pode ser bu escrava cada um ta lembe um dedo di pé ami nta fica junto ku bo na bu rosto nta beija bu boca nta fala ku bo nta fla bo odja kela tudo Es ta da ciúmes também José. Não, ciúmes é ku semu. Ami, ami, abo ka pode ter ciúmes di mi, pamodi mi nka nasi pa nu mudjer. Ami nasi pa nu ser feliz. E nu ta ser feliz. Ora, bo imajina 17 mudjer ta leba bo pé. Ami nka ta joga boka, bo kre ba ser ma feliz ki si? Hum. Ora. Oh, nha amor. Oh, não, nha. Ai, tá bom, Sim, amor. amor. Tá bom. Dá fala na Tudo privado lá, já? E, e esse que fala teu, esse que fala teu, pamodi mi sabe controla aquilo, que tem problema. Só um tem problema, não tá falando, não para tudo, que não discute, bocar também, se bocar também, não chama polícia. A mim gosta de chega num status que nunca discute com mulher. Se discute comigo, não chama polícia, eu também parou. Tá bom, então. Então, então não só combinado, tá bom, churro, tá bom? Ah, Só vou largar no aeroporto, go. não, não. A você bem, botei no quarto lá tá esperando. Ti que bu xinte para mim, que bu acredita comigo, vou aqui também dentro comigo. Mi que tá decide. Tá bom. Claro, claro, vou achar uma uma mangata bem para mim fazer o. Não, não, buta bem, ti, se sentimento cada, não tá girou, ti que bu tem bu lugar. Ah, É que brabo. sério? Claro, irmão. Pergunta, eu Ah. trazi duas, três mulheres de Portugal, irmão. Judas tudo. Hoje este esses viram esse cara fala comigo, olha o rosto, que está preocupado. Nem pensa já, irmão. Meu amigo, bravo, irmão. Nice. Ah, não, aquele agora foi tela. Ó, minha amiga, Hum. ma- minha amiga, e foi uma coisa agora, sério. E, e, porque tem um namorado, assim, coisa assim, né? Hum, pra falar a verdade. Entendo, entendo, entendo. Como é que se então? Então, então, ah, eu não gosto de mentira. Eu tenho, eu tenho namorado, mas só que a gente só to- toda hora briga, briga, toda hora briga, discussão. Ok, então foi aquele banana lá, e foi aquele banana lá para que seguiu, bloqueia por favor, para nunca tá querer ser assombrado. A minha homem que tá assombrado. Não, claro, pois. O, o pode bloquear depois, por favor? Uhum, uhum, Tá bloqueado. já. Fica tu em live, mano, imagina. Imagina tu em live, Boco José. Entende? É, é, come on, ele fica com ciúmes, inveja. Não, é que só hoje não, é, é, é entendeu? bloqueado, só bloqueado com o companheiro, é que só hoje não. Nunca se fixe. Yeah. Então, eu também eu tenho uma corpo, caralho. Meninas, que nos comenta lá. E, e, minha amiga, vou. Yeah, o, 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 outro dia, hora que o pôr, hora que você está com, com, com energia, você entra só para mostrar o corpo. A mim, a mim, a mim, eu tive 25, 26 anos. A mim já que atrapa um baixo meu. Tá bom, tá Vou bom. conta privado. Tá, é. É É sim. por isso. Vou conta privado. Mas da fala e que é para no conhecer melhor e acabou, acabou preocupa, não também tenta ser um homem melhor, por favor. Aquele banana lá, acabou de dar muita atenção. O homem tem que tratar a mulher direito. Olha, mim tinha um que pensa, mas que trata bem, que pensa, mano, que podia tratar bem direito, era alguém. E sta pa la, N ta spera ma e sta dretu. Só Pois. kel-li ki N ta spera, pamodi Sim, ami própi mi N ka ta pô, fala bu ta si krê mi. odja-l Mi ta dretu, fala né? si ku nhos na nhas fans, pa mi ten nha vida, mi ten un monti kuza faze, bo. Bo ala pa ka brinkadera, bo. Ó ki nhos konxe José el ta faze, bo, José el go, kel é diabu, bo. Fika merda nau, karalhu. Bom, nha bebé, da un beijinho. Mua. Beijinho. José, abo, Depois, abo amanhã pode nós torna aparecer, papia. abo, abo Torna aparece papia, na, ok, nha bebé? Job José, eu Yeah, apareci na beijinho. Depois, videoclipe assim de nós também Mundi. conversa sempre em dia, ok? Tá bom, tá bom. Beijinho, minha 4 bebé. vezes 4. Yeah, sempre, minha bebé. Sempre. Beijinho, beijinho. Beijo, Aquela menina tchau, é tchau. muito simpática, tá? Tchau, Beijo. tchau, tchau, tchau. Beijinho, beijinho. E, mesmo. Aquela menina é muito simpática, respeito sempre pa el e pa tudo kes algen ki tene kel mesmo energia ki el pa José, pa ta konprende kel menina ela merece mesmo um música. Bom, Alexia, mete um música li pa mudjer. Tenta luneta propi foi. E oh putain! Bo kuza ki mas ta irita na kel casa li é publicidade. Pa música pa mudjer ki merece kel mudjer la. Tem tanto música pa ama esse kel. Tranka, bo ta meste un múzika ki sta li, mo. Oh! Para, ntende? Para mete múzika pa é pa é kel. I love you, baby. Baby. José na casa. Ai, minha bebê. Oh, nos concentra a mensagem. Que eles tá cobra seguidores. Ok? Me respeita. Nunca tá querendo bloquear Por isso que fica triste. Para. Para. Puta. Bom, você está cansado do sabe, irmão. Bom, tá tudo dia sabe, já cansa com isso, coisa. É que é brincadeira. Mas querem mandar live, coisa ligada, será live? Yeah, ministro, eu sigo na conta. Nunca sabe ficar fácil lá atrás. Beijo para nós, música de toca, ficava ter live. Coração, põe no estudo, estamos juntos. Manhã estou a fazer live. E que não esquece de vive Deus vida, amor e vida. Hoje mesmo compreende, mas que tem sentido. Ok? A mim tem uma história de vida especial. Deus respeita, Deus respeita nos casa, nos família, aquele que tá ama nós dentro de casa. Que Deus leva coisa para longe, amor que perde, não tá perde, tinha coisa na vida. Amor é um, dois, três, depois esqueça. A mim, ela tá falando melhor. A mim, caminho, senhor. Mesmo que está sabe, que chega. Ih, José, go! Bom, meninos, no fecha live, todo mundo, fãs, coração, let's go! Deus fecha live, coração. Já já tem fecha live. Amanhã eu estou na fazer live. Amanhã tive coisa de fazer. Deus olha, Deus olha. Um homem, Deus olha. Oi. Oi. Socorro aí, menino. Queria jornal. Queria jornal que esta apoio. Oi. Ele kuza di identidadi. Ele identidadi. Olha. Polícia. Polícia. Tá, esta era multa. Olha. Finança. Finança. Kili ka sei kuse. Kili papel ki ten ki taba fazi. Kili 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 kuza di xomaji. Kili kili kuza di xomaji. Pamodi N poi xomaji, gosi N ka ta tra mas. Pamodi N ten ki ta rezolve monti kuza. Kili kuza di internet pa N paga. Mas N ntende mano. Kuzas pa rezolve mano. Oh puta bala. Bom, minis meti coração, obrigado nhos tudo. Na deta minis. Gosto de ter fome na casa. Coração, beleza. Coração, let's go. Vamos, coração. No banho. Quem não vai, quem obriga te chama, mano. A minha homem entra na cara, boss. Tem mi sonho, nigga. A mi sonho, nigga. Minha tá mistura, minha brother. Ya, mi Kel ki N ta faze, N ka kre pa ningen faze. Ntende? Mi é brabu, nha brother. Mi é ka suri boka pa fora, nau. Go! Fãs, korason, nu bai! Obrigadu tudu kenha ki ta fla korason, mininu. Stamos aí. Nos é un amor, minis. Nos é un amor. Minis, es muda di nomi gomo. Es ten nomi komplikadu. Benilda é modi, Raquel é modi, Ariana é modi, e Sukadinha é modi, Deusa é modi, Kabu, Kabulotus é modi, Raquel, beijinho, é modi. Ruben Xeixo é modi. Marisa é modi. Albertino Mendes é modi. Reggie Simedo é modi. Edgar é modi. S. Reis é modi. Ariana é modi. Brutalmente é modi. Monteiro, Visigolo é modi. Ró Duarte é modi. Ruben Xeixo é modi. Rosa da Cruz é modi. Júnior é modi. Silva é modi. Tamo juntos. Brita modi. Capta modi. Tamo junto, mano. Boa noite pa nhos, noite feliz. Manhã nu ta torna faze live, nu ta torna pega nos bebé, nos amor. Ka nhos skese di sigi na konta na TikTok. Di vez en kuandu nu ta faze live na TikTok. Di vez en kuandu, nu ka ta faze tudu dia, ok? Pode sta trankilu. É ka pa prende, é ka pa nada. Mi ta faze live la dentu di amor, brinkadera. Ota dia ki nha mano. Ya, ka preokupa. Bu pode sigi nha konta Instagram, bu pode sta avontadi nha brother. Ba ta konprende? Nau, nha konta TikTok. Bu pode sigi nha konta di TikTok Di vez en kuandu faz live la Nu sta djuntu nha nigga No stress bro Korason pa nhos tudu ki poi korason Fika pa nomi nhos tudu. Obrigado. Obrigado, bro. Coração pa nhos mesmo. Nhos ka ta poi coração. Ruben, Marisa, nhos tudo. Estamos juntos. Boa noite pa nhos. Coração, foi nesse love, estamos juntos. Estamos juntos. Boa noite para nós tudo, meus amores. Manhã, manhã tá tenta fazer live de dia. Ó, quem tá estando em andamento, tá? Pamodi sei, ka ta kre também mostra tudo alguém, pa tipo tal, tá? Yeah, mas tá fazendo, tá tenta fazer os live, mas tchau. Ou seja, manhã é real. Tá fazendo live mais tchau, não se preocupa. Meus siga só na conta TikTok, ou tem conteúdos que às vezes tá fazendo TikTok. Que não se preocupa com nada. Wallah, frère. Obrigado. Nhos que ta vaza coração. Tamo juntos. Obrigado. Mo ku txoma nha brother. É Venunda. Venunda. Obrigado pa tudo kes coração. Raquel, Ariana, nha estúdio, nhas best sempre di dentro. Ka meste fala txeu. Abraço para você também, meu mano. Isa Fernandes, no estúdio, bro. Estamos juntos, minha mano. Hoje, hoje eu passo um dia, tá pensando nisso. Tenta pôr o coração. Vai lá na casa de minha senhor, hora que tá cheio de cor, quem tá cuspe na chão, quem tá cheio de cor, quem tá busca sem atenção, mas tá joio para nós. Quem não se preocupa não. Wallah, para que brincadeira, bro. A minha confiança é com Cristo. Ok? Nho sta suguru. Ka brincadeira. Se casa é nos casa, nos casa é se casa. Ok? Não preocupa, bro. Dono sta na bom caminho. Sempre. Thank you. Merci. Obrigado. Nhos tudo pa nhos amor. Coração. Ruben Seixo. Estamos juntos. Estamos juntos, bro. Abraço. E bom ano para tudo nós. Tamo juntos, bro. Sempre. Mendes. Tamo junto, minha brother. Dias, Dias Pereira. Todo mundo que tá põe coração. Estamos juntos, bro. Mi será que acaba? Amanhã não estou, ok? Vou lá abrir por conta. Obrigado, minha mano. Só coração azul. Rosa da Cruz. Estamos juntos. Uá. Nós é best.